Damang dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus tapasadar hatta martanya kita. Dami ni debata na sumurung sian saluhu na roha. Ima mangaramoti ati-ati do pikiramuna. Dinalaho tumangin hata ni debata di bagasa tikyon. Makuling maho Tuhan nungaradi hami tumangin hatam. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Huria ni Tuhan hata ni debata na sartu hita di bagasan partanyata ada pala partikenon. Dienek maisan buku panurirang Yesaya bidu 50 ayat sada ro dia asia a hata di Tuhan. Mangasa gugu maho jauh-jauh unang pautok. Pagirma suaram songon sarune jala pabotohon tu bangsokku. Pangalo nasida doho tu pinopar ni si Jakob dosa nasidai. Sai dilului nasida doahu nian ari-ari. Jala dihalo mohon parbinotuan diakka dalaku. Hira bangso nama ngulahon hati goran. Jala nasodung tumadikon uhum ni debatana. Lam dipangido nasida musesien au akka uhum hati goran. Jala dialo mohon hajojonok ni debata. Ninna do. Buasa tumar puasa hami hapedang di idaho. Hu pasipal hami daging nami hapedang di pardulio roham. Idama diari par puasa muna. Apala disima disubut hamu rohamu. Jala disosak-sosak hamu do pangula muna. Idama marpuasa pe hamu asalam mabahin bada do parsalesian uhu mamastapi mangasahon gostang ni botohon. Unang dati hamu marpuasa songon nuaing. Aidang terbahin sahat suara muna tu banua gijak. Tung parpuasa na tarhalomohon au mai. Sadari dios jolmai rohana. Dipatuki uluna songon arung. Marpiahan di hori do disirabun. Tung parpuasa mai guaram. Jala ari lomoni rohani Jehovah. Daud do parpuasa na halomohon. Har-hari akka ihot-ihot ni hajahaton. Palua akka tali ni auga. Jala palua halak na nirupa. Jala rapuhi nasa auga. Daud do molo diponggoli ho rotim tu halak na male. Jala ditogyo ko tu jabum halak na dangol do panakar-nakar. Molo didaho halak na marsay mara. Gabi-dabiti ho ibana. Jaladang martabuni ho maradopon sibukmu. Dari topuma bisar hati romu songon buhas yang hari. Jala hatok martubur hai saromu. Jala mardala di jolom hati goramu. Hamula ni Jehovah manipuli sian pudip. Dungi jojo maho. Jadi alusan ni Jehovah maho. Molo angguk-angguk ko. Gabi dohonon nama idama. Disodoau. Ido yanggo pajahonna. Huria na inalonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Sudido hita hea di bagasan parngoluonon kecewa. Kecewa tu dongan. Kecewa tu amatta. Kecewa tu inatta. Kecewa tu orang tua do akalan na asing dope. Bahkan gudang do hita kecewa nang namar Tuhan. Bahasa mi do kosongoni. Ala jut ta igil jala tahirim Tuhani patupahon
salut na pangidoatta. Molodang dipatu-patuhan pangidoan, disimak kekecewatta. Kenapa demikian? Bahasa bosong. Disiala di bagasa pikiratta. Tuhan ini seperti apa yang ku mau. Padahal seharusnya aku seperti Tuhan yang mau. Nah, jeladong do somalna dua alus molo marpangi dua kita. Na parjolo ditulupi, na paduahon dang ditulupi. Molo ditulupi las roha, alai molo dang ditulupi juk roha. Hurian nolonga di bagasa tuat Yesus Kristus. Di bagasan hatani Tuhan nasa tuhita dia pala partikianon. Takas do bangso ni debata nang haluar siat tano Babel dung mula sian panguhumani jojo na sida tu debata. Dietong roha dinasida aha naun pinatu pa dinasida nunga dinggan. Marpuasa nasida. Ma ngaluli debata nasida. Dua kali nasi. Alai justru kecewa nasida. Bahasa nasida kecewa. Disiala pangidua dinasida dan ditulupi debata. Disiala part puasa dinasida dan dia halomo debata. Lalu pertanyaan, kenapa hal itu tidak disukai oleh Tuhan? Mereka kecewa kepada Tuhan, tetapi terlebih dahulu Tuhan kecewa kepada mereka. Kekecewaan Tuhan kepada mereka karena sikap kehidupan kerohanian mereka tidak mencerminkan seperti yang Tuhan inginkan. Mereka mencari Tuhan bukan karena mereka rindu kepada Tuhan. Tetapi mereka mencari Tuhan, ingin memanfaatkan Tuhan seperti apa yang mereka inginkan. Neneng di paralat nasida do debata, patu pahun akalomone roha di nasida. Ape dang disadari nasida. Nasida do gawi perhatian di debata. Debata petong kecewa tu nasida. Di paula debata nasida siantano Babel. Nana yang bertujuan asa adongnian hamu bau neroha di bangsoi. Alai gudang dupe bangsoi dang muba. Hurian nolonga di bagasa tuat Yesus Kristus. Molo tajaha di bagasan ayat na parjolo di turpu jami taon. Didok debatado tu si Jesaya. Asa totong ibana pagiar suarana. Pabotohon pangalahon ni bangsoi. Pangalahon ni bangsoi ikon dipaingot si Jesaya. Asa tung mangatu si bangsoi. Ia ulaun nang pinatupa dinasida dang dihalomo debata. Aka dia ma ulaun naso dihalomon ni debata. Ulau na parjolo naso dihalomon debata. Di bagasan ayat 2. Saya dilun lasida doa unian ari-ari. Jala dihalomon parminotua diak kadalaku. Songon bangso na asing. Alai dau nasida sian akka uhum. Yang pertama, kesalahan mereka mencari Tuhan seperti orang-orang lain. Tetapi mereka tidak pernah bertemu dengan Tuhan. Dan mereka mencari Tuhan seperti yang kami katakan tadi. Tujuannya satu. Bukan karena mereka rindu kepada Tuhan. Tetapi karena mereka ingin memanfaatkan Tuhan. Ima kesalahan nasida perjulu. Napa dua kesalahan di nasida. Totong do nasida marpuasa. Soalnya dia tulu. Marpuasa nasida. Dang mangat dang minum. Dia tong nasida ulangi puasa. Alai pangalau di nasida dang berpuasa. Justru pangalau di nasida pagosa-gosa. Aka pangulangan. Mereka berpuasa.
Tapi satu sisi mereka menindas. Maka sesungguhnya itu bukan puasa. Dan ipar puasa na delo mo di bata. Par puasa gabi mau mangan, mau minum lo kan nasi. Par puasa na diigil di bata. Mangorom diri asa unang mangulaon hajahatot. Jala ngorom diri asa unang marpangalahon na rumar. Alay mabahid diri mangulan na kalomon ni rohani di bata. Itu par puasa. Kesalahan na patuluhon. Songon na diayat na papatoni mo senang nasida berpuasa. Alay totong nasida. Dang patuduhon aka lomoni rohani di bata. Totong nasida. Dibaga sa parpuasa nai. Mangakal-akali dibaga sa nguluna. Oma parpuasa. Oma mabaju rohani di bata. Jala oma nagabi dang ditanya di bata nasida. Tuhan pada saat itu mengkritik. Tetapi Tuhan juga memberikan solusi. Ama solusi na debat debata. Solusi na debat debata diajari manasida. Asa gabi halumwak ku hamuna. Molubuy hamuna mararhari mangurupi akan natarihot. Marasiroha tu akan namarsay-mara. Mangurupi akka jol managali. Molununga diulaw kamu na saluhu nai. Gabedohnok kuma disodwa. Iman na kuni debata. Dibagasan na onam sampai tu napasyaho. Nah. Damang day nang nanolong nga dibagasat tuat Yesus Kristus. Molo tabay majo. Hata ni Tuhanon. Gabi pangaradyo miyo dibagasang uluta. Songod dia duhita. Amang inang. Anong piga-piga hal. Na naing si putihota. Siyan hata ni Tuhanon. Na perjulu. Siyan hata ni Tuhanon naing dokot duhita. Orang yang percaya kepada Tuhan, dia tidak hanya mengkritik, tapi dia harus mampu memberikan solusi seperti Tuhan. Tuhan mengindahkan umatnya itu. Tetapi Tuhan juga memberikan solusi apa yang harus mereka lakukan. Maka kita juga dalam kehidupan harus demikian. Unak kurang nama kritik di boto. Alai dan di boto mabay solusi di gijang niya kekritik na. Napaduaw na nang dipaingot tu hita. Salu jolma nang porsia tu debata. Ikototong do na sida. Paluahon. Dongan na sunamargelo. Memerdekakan orang. Maka yang diinginkan oleh Tuhan dari kehidupan kita pada saat ini. Bagaimana kita hadir. Untuk orang lain. Supaya kehadiran kita bagi orang lain. Memberikan sukacita bagi mereka. Dirita. Nguluta. Iko gabi pasu-pasu tuak kahumaliangta. Dangbe. Gabi pagosa-gosa nasida. Hurian yang longa dibaga sa tuata Yesus Kristus. Tasuk kumajumanhat dibaga sa nguluta. Buhado tutu. Kecewa tabay dongata. Manakula kita do merasa kecewa dikecewakan. Ini saatnya bagi kita untuk introspeksi diri. Mabay ruji-ruji tu baga sendiri. Buhado tutu nguluta na salaw. Alin damang dainang. Naparpudi sa halisan hatan ni Tuhanon. Ning di paingot tu hita. Jul mana porsia tu dibatai komar puasa do gadup hari di bagasang uluna. Par puasa otta mangorom diri dan mangulaon akka nasunadingkan. Molo ima tetanggat tamadok komar puasa dan mangadang minum sabing adong imang waktu tertentu. Alay anggo hita hala Kristen.
ganup ari ganup tiki ikumar puasa do di bagasang uluna. Dang persoalan dang mangadang minum, ale par puasa hota mangurum dirita asa unang mangulan akka nasonadingka. Par puasa hota ima par puasaon patuduhon holongi rohani di bata. Marhite-hite na mangurup yak kadorap. Marhite-hite na gabi pasu-pasu hita tuhong malyang. Ima na di igli di bata. Ingot tamu na mamanginang. Mulo na sa lago ng manukun at diga dohala kariste berpuasa. Donon nami ma tikion, sadarion, ganupari, ganup tiki. Ikumar puasa hita mangorom dirita. Jale kuta patarida par puasa tay marhite-hite na mangurupi akadoson margelo. Amen. Martangyak kita. Muliate Tuhan hupasa roa nami tuho nunga diajari ho hami gabi tarulis yan hatam. Ajari hami asa tumak kangalun hatamon di bagasang ulo nami si ganupari. Asay patuduhon par puasaon nami marhite-hite na mangurupi akadungan nason margelo. Marhite-hite pasu-pasu akadungan nami. Muliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martangyak kami to depamu. Amin.